Welcome back to my channel. Aji tu yate farm te ahina ase. To moi aste aste para dikhai dibo. Morom para skip na kurina last tak sai dibi. Coffee la farm, gahori, ena pali ase coffee tu he. Coffee tu chinibo aro tala cover khan chili dina aro ena sun te suka kuri de de. First yate para shuru kuribo. Etia tu murgi la ase. Murgi, etu tu murgi. Murgi la. Layer na kuiler ase o. Jaga tu sundur ase de. Time paise hoile ahina visit kuribi. Etia yate coffee la ghas khan tu etia bi ena ase. Etia bi olop chutu chutu ase. Etu khan pura te coffee la ghas khan ekla ase. Etia chutu chutu kunba tu bhal para bi nolai na ase. Etu tu niche part te jai ase de aro. Etu khan pura te ase de coffee tu. Coffee wala time te aro ahina vlog banai na dikhai dibo moi. Etia tu chutu chutu ase. Hat khan ase etu khan tu. Kunba ahina visit kuribole mon ase koile ahina bohibole paribo de. Maybe etia bi complete tu hua nai. Toilet khan bi available ase. Uphale tu pura gahori. Etu tu adha banai na ase. Moikhan aha time te bohibole la bana ase hoile complete hua nai. Etia bi dukh pai de. Etu tu opor la. Etu tu moikhan la madam, tai la family para yate bohe. Niche te bohe ase. Hi kobi na. Kina bohibole pari ase? Dukh paise na niche para uthia toh. Time paise hoile ahina visit kuribi. Kathashi ase, Kathashi te ase, Labaka te. Etu toh opor, etu toh niche te ase. Moi la baba ke dikhi ase. Hello bolbe hat. Hello. Naam ki ase? Monisha bol. Monisha. Monisha. Kina bohibole pari ase? Bol, bhal ahe bol. Khushi pai na nai? Khushi pai ase. Khushi pai ase. Acha. Toi gahori aro murgi khan sabole pare na nai etu to? Pare na de. Pare. Pare na? To khan ki lodi birai na? Hoi de. Acha, very good. Bhal para bohi de aro biscuit aro mithai ani na dibo de. Bye koi dibi to. Bye koi de. Bye bye. Yate tu gahori rakhiwala para bohe. Etu tu gahori la boss, malik. Sundor ase de. Moi gahori khan ke dikhao de. Gahori tu ena ase, kunba tu bacha pai na ase. Over cute. Chutu chutu ena eman sundor. Kunba tu ena bera ase. Etu bi ena ase. Kunba shadi karne, nahole bi alag ki ki party karne lage koishe koile toh advance booking kuribole paribo de. Bishi la bacha pai na ase naki. Yo. Gathashi la baka de ase de, gathashi de ase. Bacha pai na ase. Etu bi bacha pai na ase. Etu tu bacha kiman pai na ase? Bishi? 10ta ase? To kuntu ulai highest pai na ase? Etu highest? 13 asile, tinta mori. Oh. Pet prai mora ase. Oh. Etu highest ase, tagra tagra ase. Oh. Oh. Jo. Healthy, healthy. Aro niche te bi ase de, moi dikhao de. Niche te bi ena bahar te rakhi na ase. Gushibole paribo na nai? Ho. Cho. Cho. Oh, bishi ase de niche te bi. Murgi gahori mix up kurina bera ase dan. Na ase de. Interesting ase. Kunba tu niche te ase naki? Moi dana eku dhura nai. 70, around 70 ena thakibo. 70, 80 tu thakibo. Kong. Yate bi ekta group ase. Acha, youth khan ase toh. Moi la ama toh tate kotha koi ase sabi. Jaga toh bhal ase de, etu para kunba ahina visit kuribole mon thakile toh ahibi. Moi la dada la farm te ase. Birai na visit kuribole ahibole paribo de. Aro koa nishina kunba booking kuribole mon thakile toh ki party karne, birthday, shadi, ki ki karne booking kuribo koise koile toh advance koi dibi na. Advance koi dise koile toh pabo de, gari toh anytime. Bye koi de toh. Aunty jai jabole ase, bye koi de. Bye koi na. Kotha mani na bohi de. Huni ase? Kotha mani nai koile, aunty injection anibo na. Na? Etu toh moi la baba ase. Hi, sunu no. Etu khan toh bathroom khan ase de. Etia toh ghor jai jai ase moikhan. Moi vlog banabole ase, baba chola ase. Town, town, town. Etu toh ground ase. To moikhan la bosti te ena lai pata bikai na ahi ase de. Nepali na? Oh. Ki, tate bohe, pani kheti? Nai, nai, yate ase. Oh, yate ase? MLA minister la na, office ase. Acha, acha. Kiman ase koa? 40 ase. 40 na? To bosti te eman dangor dangor 40 pra pa ase de. 40 rupees. Christmas time. Enjak. Gudi dura ase de. Moikhan la bosti te enjak bishi ase de. Moikhan la bosti te tu enjak tu bishi ase. Yate bi ase, tate bi ase. Sob la ghor te enjak thake nishina ase. Pura jaga te enjak, enjak ase. Ena he. Enjak hi enjak. Theng te para bera hi bhal para khichibole pare na. Enjak tu tate bi ase de. Dimapur nishina. Weather bi Dimapur nishina ase de. Winter time te toh bohibole moja ase hoile summer te toh bohibole napari jai. Banyan tree. Etu toh bohibole moja ase. Summer time te thanda para bohibole pare yate. Nyei. Council hall tate ase. Mango ghas. Etu, yo. Banyan tree tu eman sundor ase de. Etu tu NST la jaga ase. Etu tu moikhan ghor banabole time te balu, cement aro ita khan lagise koile yate para lobole pare de. Aro badminton bi yate para kheli thake. Chalo. Ghas hi ghas hoina sundor ase de. Enjak aro tate bi durai ase. Moikhan yate, etia dukan bon ase. Dukan toh bon ase hoile bi yate na mas khan yate pai de, fresh fresh pai loi. Enjak toh sob jaga te ase moikhan toh he. Sob jaga te enjak he enjak. Niche para jai jabo. Enjak toh he. Le etia bi chutu chutu ase. Agriculture Produce Market Committee la ghor etu ase. Hey, enjak khabole mon thakile moikhan la bosti te ahibi, enjak khilabo, alag toh khilabole nai. Enjak toh available ase. Every house te enjak he enjak ase. Papaya. Ghas chutu ase de. Guti tu ena duri ase. Moikhan la aunty la ghor ena pali ase. Eman dangor. Eh, tai la lai pata. Malik yate ase. Hi, Shinyo. Hey. Lai pata bishi bhal para pali ase he. Bhal para ase de. Healthy, healthy. Moi nishina healthy ase. Etu tu sugar cane ase. Aro lai pata tu sabi toh. Over healthy, wealthy. Moi osor para dikhai dio de. Thik pra ase de. Eman moza para pali ase. Etu tu tita gudi la ghas. Gudi kunba dhuri ase. Moi la chutu baba tu ena handicraft khan eman bhal para banai de. Etu para kunba lage koishe koile order kuribo koile kobi de. Guys, to ghor punchise. Tate ghor punchise to piche te. To ghor punchise to. Aji to eman thik kuribo. Etu to tanki. Water supply kure de yate para de. Thik ase to. Hai. Dukh bi paise. To karne yate end kuri dibo. Morom para like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Aro next vlog te log pabo de. Jo, bye bye.